Cungulo mwe bena Zambia, kabili mwalileni umutende kabili na kuli imwe. Uh, umulimo wesu uwa kampeni door to door wena waliminina kabili takwaba ati kasuba bushiku because we are just remaining only few days going to the polls. Apa ni nshita iyo tulingile ukumona ukweba ati ba Hakainde Hichilema baba mu, mu State House. Kanshi apa ninkwatako ishuko ilya kutila ningalanda na abafyashi ba Chola Gishom ku kuno kwa Shanyemba ndemona ni Luapula Province. Kanshi ukwiminina ukulanda no muntu kumukonkela pa ng'anda ninshi napwisha imilimo. Apwisha ifyo alebomba kabili asamba, alya e lyo mwamukulanshanya bwino. Pali ino nshita ndefwaya tulanshanyeko na bafyashi no kubepusha ifipusho. Kabili lyonse tulaumfwa ukutila Luapula ni bedroom ya ba PF, lelo te bedroom ya ba PF ico muli abantu bambi abalekabila ukucinja. Ndemona kale mwambwenepo e lyo bushiku kuli ino ncende amalaiti yaliba ayashupa kanshi tuli abakusanikila sanikila. Ndemona We have to move forward pakuti twalandako nabafyashi bwino bwino. Umutende batata. Umutende mukwai. Mwalileni. Eye filya mu bucushi. Twatotela mu bucushi bwa shani ubo? Ubucushi. Ubwakushalila kunuma takwaba machito kuno. Twatotela kuno takwaba amachito. Abani ba Geshom kuno ku Luapula Province. Kanshi ni pa ng'anda nimbatandalila nga mwamona kwena tuleonta no mulilo kwena nawaka. pa ng'anda natutandala bwino bwino. Kwena kuno ku Luapula Province mulemona shani UPND imilimo yaiko nga mwe balesangwako kuno ku Luapula? Awe ili fye bwino. Mhm. Pa mulandu no bucushi bwa shamfwa, Ehe. ni bena e baleafwa no kupelwa no kupela imbokoshi ku Mhm. bantu. No Mhm. kwensha ifitumbi no kwensha fye abantu mu musebo Mhm. balebombesha apakalamba. Mhm. Nomba concerning na no bwafwo ubwa ma social cash transfer bushe abantu balasekelamo ica kuti bapoke limbi ka 1000 bapoka ka 180 bushe ubuteko apo ubwa Patriotic Front buleafwa abantu nangu tabuleafwa abantu? Nangu kutile kateka alepeela, lelo ababombelako baleliila abantu ulupiya. Mhm. E bubi bukoseleko. Mhm. Pa mulandu wa kutila muli 180 tapali ico wingatubukamo nangu libala teti ulimemo. Mhm. Lelo uko balepeelwamo 1000 kuti kwaba ishuko pa mulandu 500 kuti atwala ku bulimi na 500 alilamo. Mhm. Twatotela inshita ishingi tulaisha mukwisa mukuilishanya kuno ku Luapula ndecetekela mu nshita ya ba MMD Luapula yali ni bedroom ya ba ya ba MMD kabili na mu UNIP mwine Luapula yali ni bedroom ya ba UNIP kabili ni ni bedroom ya ba PF ekusosa kwa ba PF nomba kula kulanda kwa musango ulya, bushe cikatwafwa nshi bonse ba MP nga balaba fye aba ruling party? Bushe cikatwafwa nangu mwe mulolekeshapo shani? Awe tacakatwafwe Mhm. pantu ilyo bafika balebeba ukutila kuno eko twabika utunkolonkolo kuli basupuni Mhm. bakapu ni bonse twaba kuno Mhm. eco no mukalamba alandile kamalondo Mhm. ilyo ali mu maka mu buteko bwa UNIP Mhm. ukutila ba, mwe bena Luapula muli bakapu mwakulonga fye ifyo tutemenwe fyonse Mhm. pantu tamwakwata kulandapo ifishinka nangu kutalikapo. Ehe. So abena Luapula tabakwata ishuko ilya kutalika eyo ico cena calimoneka umulandu wako bati ubutungulushi bonse tamuba opposition nomba uyu muntu uwe shina lya eh, Hakainde Hichilema naipelesha ukumona uko bati incito shilingile shapelwa ku misepela kabili abalingile ukwafwiwa muli social cash transfer na bena babafwa mu mutende nga fye tulemona umumana wesu uyu uwa Mofwe isabi tamuli bushe akale cali shani ilyo Mofwe wali Mofwe? Mukwai wali icele ne sabi lyalimo mwali ntembwa, bapale, imbowa, fyonse manda, fyonse mu fyali kuma 70. Mhm. Ukwisa fika 78, 80 isabi lyaluba noko lyaya. Mhm. Kanshi ndaka ibucushi nomba tulelya mulolo. Mhm. Eungalikwa fye. Twatotela pa mulandu wa kwati isabi nalipwa. Mulemona shani, bushe kuli ubuyantanshi nga ca kutila ubuteko tabwafwile imisepela? Pantu kwena abantu bacetekela ilingi line mu bushila, mu kwipaya isabi, e lyo bamo mu bulimi bunono. Bushe mulecetekela shani ukutila iyi lwapula kabili ne mimana epo isabi nomba nalipwa? Finshi tulecetekela ubuteko ubwalaisapo ubwa UPND ukwafwa imisepela? Na bakoloci. Bwafwe fye ukuleta ubulimi amafamu. Nga bwaleta, abana bakalabombako. Nangu bakulu kuti babomba muli bumalonda, muli agement intu limo. Icine ne cishinka ubuyantanshi bukabako pantu imiliile e number one. Nangu utusabi twine twaletumpika abantu ku nshita ya ku numa natupwa, kanshi nomba nga natukwata ubulimi tukashita isabi ukufuma mu nda ya fyalo ku banensu abena mupalamano bakalaisa baletuletelako umunani no kupiitako nabo iposo ilya bunga nangu mataba. Okay, okay. Kanshi mwe bena Zambia mwe baletamba, tulelanshanya na bakalamba ba Gershom, bafyashi abafyelwe kale kabili abamwene ilyo cali lubemba, ilyo cali lwapula, ilyo umofwe walepeela abantu ba uko ubuyantanshi. Kanshi ilyo tulelanshanya pa mulandu no kutila tulingile ukucinja, tufwile twamonako na bantu abakalamba abengafwa icalo no kumona uko bati ilyo change yaisa pa bantu taileishila umulandu fye wa kwafwa balya abantu abalemana, lelo ulingile waafwa abantu bonse. Lelo kabili nalakabila ukwipushako utuntu tumo concerning ifintu fye ifyo balemona fye ifilemonekela, pantu nga batila ukutila lwapula yali ni kapu mwakulonga fye ifili fyonse, tacili icintu icakulanga ukutila fili ifya kwafwa. Kanshi bonse mwe baletamba na bonse abengacita abengamona iyi video, share this video. This is door to door campaign and ni nshita iyo tulingile ukukumanya. We need to meet each and every person. Ilyo inshita abomba umuntu atusha, we need to meet them. Kanshi tulelanshanya na bena bwino bwino ne nshita pa kuti twingesha bwino bwino pa kutila aba bantu bakumanye beshibe ukuba ati Luapula should not be the bedroom, because bedroom umuntu tapyanga. Umuntu kuti aikala filya fine naasha fye ne fiko ukwabula ukuwamya, but abantu bambi baleba developed. Nga mwalolekesha ifyalo fimbi nangu ama districts yambi yalekwata ama development ayasuma. So ncili ndekonkanyapo ukulanda nabafyashi. Mwe bafyashi, kale ilyo cali lwapula twalimwene uko bati abantu baleipaya isabi, nomba isabi lyabwela lyaita shani? Lyapwa. Elyo twaisasanga uko bati kwaisa umuntu umo uwe shina lya Hakainde Hichilema. Uyu muntu uyu nakwata vision ya bulimi, mulimi, pantu wene abatonga twabeshiba ukulima no kuteka no buteko bwa no butekeshi bwa nama. Nomba ndefwaya tulandeko ufo abantu ba ku Luapula bengabafwako kuli uyu muntu pakucita pakutila amekashi yabo yengawama. Finshi mwingalandilako abantu ba ku Luapula kutila engabafwa uyu muntu Hakainde Hichilema? Nga apo ndefwaya ukutila nande ukutila number one twalikwete ubulimi kuno ku mwesu kwali Nchelenge Farm Council ilyo yaishile yasendele abantu abengi. Iyo ni nshita iyo umukalamba Kaunda aleteka. Ca cine twalikwete ba kansela abali nga ba eh, ba Musonda Mbwayabo abafikilepo na ku West Germany balibasendele. Aba bantu ilyo babwelele baishile kuselela pa bulimi. Na ca cine iyi farm council yaliko iyo yaleitikwa Kandepuke yali no kuya kwapuuta. Lelo pa maka ya kwa kansela basunkile kuno no kwisaba kuno kwine kwa Shanyemba. Ilyo yali nge fyo yaingishe abana mayo na bashitata na kabuya ntanshi kabako. Nomba ilelo farm council bashita fye ba masembe kuya batamba fye pa civic center palya pene pa council epele pa kuya yatambila tayabomba milimo nangu imo. Nomba ninshi ubo buyantanshi bukaleta shani? Bushe bonse epo balakana ukwingisha fye compulsory oba pa social cash transfer? Bushe nomba abatakwata ishuko lya kuba mu social cash transfer, umwana wakwe kuti asambilila shani epo isabi lyalipwele twacitemo depend? Kanshi ubucushi nabukulilako. Lelo umukalamba nga engaleta ubulimi, abikako no butekeshi bwa finama, bambi baba ku kukumbe ng'ombe, bambi baba ku kufwaya imikaka, bambi ku bulimi ubwaibela. Ici kuti casangwilako nge fyakawa mwana akatumpuluka, ukwisa no mwensa bombwe nautumpuluka, ukuya ku mwense nabatumpuluka. Nomba incelenge cinshi yabele fi? Bushe kukula kwa citungu ico MP umo teti abombe atemwa? Bantu babamo baba kwati ni ng'anda imo, ni Kambwali Empire, bufumu bwa kwa Kambwali. Nshaishibapo epo nashala no kukanaishiba, lelo Mukanga Kainga alicitile sacrifice ilyo alipo bu MP mu UNIP no kufwailisha ukunakilila abantu, na bantu balikwete confidence muli ena no kwisamo ati na line MMD yaisa. Sobemo. Elyo atile, Iyo, nshabemo, ninkula. Okay. Kanshi mwe bekala calo tucili tuleisha. Kuno kuntu kuno nga mwalolekesha kwena tusanikile fye ni koloboi twashishe fye. Kwaliba ili lyashi lya rural electrifications. Bushe abena Shanyemba, abena Kanyembo, kabili bushe abena Kambwali, abena Kampampi, abena Chabilikila, abena Shabo, bushe aba bantu bwafya nshi kanshi ubwalenga ukutila kwibako amalaiti? Pantu nga twalolekesha incende ya ba Mununshi, there amalaiti yaba fye ponse. Nomba pali ino ncende, bushe tatuvota pa kutila ubuteko bwingatulekelesha muli uyu musango? Apo pena muletilapo shani? Fwebo kabi batwebele kuli kamalondo ati kine mwe bena Luapula muli ba kapu. Na mu bena Luapula bamo abanensu basambuka. Lelo fwe bena Nkelenge twaingila panshi. Na Nkelenge yaba ukufuma mwa Kasumpa ukwisa fika pa Nshinda e pa Nkelenge. E ifwe twaba ku kona ukwa kubika ifisoso. Nomba ukufuma mwa Kambwali ukuya kulya e baishibe Nkelenge. Kabili kulya Nkelenge iya yaputuka abena mu Nkombwe nabo ni ba kapu nga fwebo. Tuswota fye ico tatwishiba. Nomba tatwishiba ba MP nga bacita uwabapo baisa mufunda ukutila wibasakamana finangwe ifi fyaikala apa. Baisa mukutwishiba fye pa kusalwa. Nshaishiba na ine bwino bwino. Ok, apo mwaesha ukulanda bwino, esheniko ukulondololako pali ba MP ba UPND. Kwena abakalamba namubeshiba bwino ishina ati banani balya? Cishamwewa. Ba Cishamwewa, abakalamba abo kwamba nakale balikwata iyi program iitwa ukutila kwena yakwafwa abantu nga babulisha. Iyi program ilashitila abantu imbokoshi. Fintu nebo nacitile witness, ifyakulya nga fyabulilila, Balashitila abantu ifya kulya, balafwa bamukamfwilwa, kabili balafwa na bana ba nshiwa. Esheniko ukulanda kuli uyu muntu ubusuma akwete kuli community nga bamusalile. Epo taletina ati ufwile mwana we tunga, epo taletina ati ufwile litunga. Ninkwata vision ku ntanshi ya kwishiba ukutila mu cituntulu fye kuti atusunga, pantu aleenda na mu mpanga nga muno fwe basulwa. Alefika na mu shabo ngo mwasuulwa, umo no musebo aya ma feeder roads tayabomba, nomba batwikata pa kuya ku market ya ku shabo ukutila mwalasebako elo mutwale amalasha ku shabo, elo batwikata kuli ba mwine mushi. 2 iminyangala yaletwafwa yonse balikita close. Ukulasha iminyangala italeleta buyantanshi. Kwali umungangala uwali mu 2007 Mofwe Kambwanda Luapula. Uyu munyangala waingishe isabi ilingi na bantamba mashila bacitile na trade. Icine cine mwaishile isabi mu Mofwe. Pa mukanso epaishile mukulashika ne myotoka ukusenda isabi bapali ukwingila. Ico waishibikwe ifyo waimbilwe na kabili tatwaulaba. Nomba pali lelo baliukana abati fwe tubombela fye pa transport. E ico kuya kuya fye waya direct mu Luapula no kubwela ne sabi talipetuka. Lelo fwe bene ilyo twabebele ati twalacipanga, twalicipangile mu 2007 ica kuti twayateya umono mu Luapula, twateya. Eko twaimba cimwimbwa. Elyo caisangila, caisapita mwa Kambwanda, caisangila na mu Mofwe. Ipapale pa kwisa kwa menshi ku kubunda, baingile cipipya. Mofwe waiswilemo isabi. Kabili batulekelesha, baleka ukulatusuminisha uyu munyangala, abati ulasenda abantu abengi, pantu walesenda abantu 120 e bakubomba. Twatotela mukwai. Icishinka ca kutila inshita shimo nga bena Zambia tulingile twapanga ubusalo ubwa cine ilyo tulefwaya ukusala intungulushi isha kutulolekeshako. E lyo kabili ilyo tulefwaya ubutungulushi, twilailishanya nga ca kutila tatupeele ivoti ku bantu abali right because ba MP besu nabaipeela ukubombela abantu, ninshi twingakanina ukubasala? Already twalimona imilimo yabo libe tabalaingilapo. E lyo kabili HH mulimi. Kuno kuntu isabi twacetekelemo kuno ku Luapula Province nalipwa. Isabi nalidula ukucila na ku tauni uko twaletwala isabi. Icilepilibula ukweba ati Luapula taili ifyo yali. So nomba pa mulandu wa kutila Luapula baisangula ni bedroom uko babika ifisoso ifya kweba ati ifili fyonse kuti bacita, abantu bavota ico tabeshibe, bengishapo ubuteko ubushibasakamana. Nomba naifika inshita natupalamina ku kuvota. Ku kumona ukweba ati tulingile twavota umuntu uri right. Kabili te nshita ya kulanda ilyashi lya kapatulula. Lwapula ninjendamo no kukumanya abantu abengi. Iyi ni dyonko fye iya kutila mwishibe ukuba ati we are moving forward and I am doing my part as a citizen of this country, preaching the message of change to everyone. And in preaching the message of change to everyone, ine mfwile naibikapo. Nga nshivota, why should I complain? The reason why I'm complaining ukuba ati ubuteko bwesu tabulingile ukukonkanyapo ukuteka mulandu wakweba ati ndavota, ninkwata voters card. Nomba ndefwaya njipushe abafyashi na bonse fye pa ng'anda nga cakutila nabakwata akatupa. Bushe batata namukwata akatupa? Ukufuma cumingana mwenge pano pa ng'anda pa mwandi pali ututupa 4 utwabulamo na kalema. E mukwai ndefota. Kanshi natwishiba ukubati ilyo bukaca fye ulucelo, abafyashi ndemona bakaba ni basolwesolwe ku kuya mu kupeela ivoti. Kateka nani ulya? Ni Chakwa Lungu. Chakwa Lungu. Ehe. Nga eci eci. Akainde. Eh. Na o wine ndemutontonkanyapo ukutila ndemona pantu ukufota kuleba ni nkama yandi. Okay. Twatotela. Kanshi abafyashi balanda ukutila nga nalumbula Chakwa ndelanda ukutila watermelon. Icilepilibula ukweba ati ukuvota kwa muntu ni nkama ya muntu. Shilya ndalama shonse isho mwe bantu mwaesha ukulya bamipeela ni ndalama shenu. Pokeni mulye, pokeni munwe. Ukuvota kwenu ni nkama yenu kabili ukupeela kwenu ni nkama yenu. Pantu nga mwaingila mulya tapakabe MP uuli onse uukesa mipeele voti. Ico e cishinka. Kansela ukwali kansela mutuntulu. Bushe pali kansela? Pali ba kansela babili kuno ubo nsangile, kansela wa ba PF no wa ba UPND. Ni kansela nshi umu mwene uwingafwaya cino citungu ica Shabo Ward? Ukulingana no kumona pali kano kashita, uo ndemona muntu umo uyo uleisa no kwisa mu kupempula abantu ukupitila ilyo bakwate ndosho, alefumya ulusangu lwakwe, ni kansela wa UPND. Kansela wa PF Bushe ni nani ishina uyo? talemoneka. Eh, mwana ba power kushabo. Okay. Aleesha ukubombela abantu. Lelo kansela wa PF nshila mumona mundoshwe ishitukwete ukutana wa ayasa. Lelo nshishibe nshita yakwe ilyo yalafika nangu ilyo akafwa. Twatotela mukwai chungulo twachikwata ukwisha ilyo twachikwata door to door campaign twashungulukako elyo nomba naye bachingisheko nabakalamba abafyashi inkuluma shiba ama senior citizens abalingile abashelepo nomba nge mpanda mano konse uko tulesangwa mu Zambia. Natulinga ukuchinja ubuteko, whether we like it or not, let us change the government. Ubu buteko bwa PF bwali buteko ubwabapina, nomba bwasanguka buteko ubwabakankala, ubuteko ubwaba amapanga, ubuteko bwabalekakaula. Kanshi twikalaba ifyachitike ku ntanshi yesu. Amagasas twikabalaba, kabili abantu aba ritual killers twikabalaba. Tukeshiba uko bati bula bushiku enshita ya kubapingwilapo. Nga bamiletele indalama, lyeni shile indalama. Nga bampele icitenge, fwaleni, pantu balimititikisha. Mulingile ukucita ifyo mwingacita nga abena Zambia. Ni nshita ya chungulo, namiposha kabili shaneni umutende. Philip Galax One Commando ukushunguluka Zambia yonse kukulenga tukwate change. Sendameni po kabili sendameni.